Дзӕуджыхъӕуы Национ музейы та абон уыд Мӕскуы ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны литераторты ӕмбырд. Уазӕгуаты нӕм сӕмбӕлдысты Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты сфӕлдыстадон кусджыты фондз минӕвары. Фысымтӕ ӕмӕ ӕрцӕуджытӕ кӕрӕдзийӕн бацӕттӕ кодтой хъӕздыг аивадон программӕ. Кастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акодтой зарджытӕ, уӕдӕ кафынӕй дӕр сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Кӕрӕдзийӕн ма ракодтой лӕвӕрттӕ дӕр. Рухс федта чиныг «Две столицы. Владикавказ, Москва», зӕгъгӕ. Уадзгӕ дӕр ӕй ӕмдыхӕй ракодтой. Йӕ автортӕ сты журнал «Альманах»-ы сӕйраг редактор Бӕдтиаты Юрий ӕмӕ Мӕскуыйы литераторты цӕдисы сӕргълӕууӕг Валерий Галичьян. Чиныг конд у дыууӕ взагыл, сты дзы ӕмдзӕвгӕты тӕлмацтӕ. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ уазджытӕ нӕ республикӕйы уыдзысты фыццӕгӕм июльмӕ. Уыцы мгъуыдмӕ сӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. Фысымтӕ дзырд радтой сӕ мӕскуыйаг уазджытӕ Ирыстонӕй зӕрдӕхудтимӕ кӕй нӕ ацӕудзысты, уымӕй. Цӕгат Ирыстонӕн кад кӕнгӕйӕ, нӕ чиныг райдыдтам ирон ӕмдзӕвгӕтӕй. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма мӕскуыйаг автортӕ сӕ рагфыдӕлтӕй адард сты. Ирыстойнаг поэттӕ та фылдӕр фыссынц сӕ фыдыуӕзӕджы тыххӕй. Ӕмӕ уый хорз у. Ӕз фыццаг хатт сӕмбӕлдтӕн Ирыстонмӕ, ӕмӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Арфӕ кӕнӕм нӕ уазджытӕн. Уыцы уазджытӕ алы республикӕмӕ нӕ цӕуынц, фӕлӕ мах нымад стӕм уыцы ӕхсӕнады кадджындӕрӕй, нӕ уацмыстӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ нӕм уый тыххӕй ссыдысты фондз адӕймаджы Мӕскуыйӕ. Фӕ сын табуафси зӕгъӕм.